koj nyob zoo sawv ntxov ntxov na. Hnub no thib 9 yom, lub 9 hli 2021. Hnub no kuv thiab kuv me thiab kuv tus niam ntxawm tus noob xais peb tuaj luaj nroj khawb tej zaub na. Nyob pem toj siab ces yeej khawb tej zaub no xwb na. Yog nej twg ho paub tias khawb npej li piav nam pob li cas ces pab qhia peb na tias yam twg yus ua tau yuav tau zaub zoo dua yom. Tiam sis mas nyob toj siab ces tseem xav xi vi dawm na, tseem xav lub neej yog thaum ub zoo li khawb tej yaab na. Khawb no ces khawb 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 no tag ces muab tseb, muab noob zaub tseb ces muab ntxaig, muab ntxaig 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 kom noob zaub nws ploj yom, kom av npog cov noob zaub. Ces kom nws tuaj ces mam li tuaj ntho ib tom thaum kws nws ntev li ib noo ntawd ces mam tom thib ob ces mam li tom kom nws tawg paj tej sis los nws lub ntsis dav qaug zog yom, mam li coj tuaj, rov tuaj ntho zaum thib peb na. No lub neej nyob toj siab ces khwv ces khwv no xwb na. Ntawm no ces yog tab tom luaj nroj. Kuv kuj luaj tab sis mas kuv los thaij kuv me na, thiab kuv cov tus niam ntxawm thiab kuv tus noob xais pab no. Muaj muaj dej cuag li xyov lam luaj na cov phooj ywg na, seb puas zoo. Pab saib peb, pab caum caum peb na, kuv cov phooj cov ywg ib tsoom tub hluas, cov phauj yawg laus niam ntxawm txiv ntxawm na, sawv daws pab saib na, pab caum kuv thiab. No ces tseem ua lub neej nyob toj siab na, nyob xeev Xas Nyab Nplis na ntawm no, nyob rau hauv Moos Phiaj na. Tab sis nws lub npab ces yog npab, yam nej tsis khaws no dua yom, deb deb na, nyob npab noj na, npab Na Vias na. No ces yog ntawm peb qab liaj na. No twb luaj no fab tiag tiag. No ces yog kuv cov liaj na. No yog kuv cov liaj, muaj 2 hais taj na. Nws muaj peb leej, ib leej leej no nruab nrab no, ib leej sab tod, ib leej rau pub tom kws, pub tom no. Ib xyoos no kuj laib txog li 100 tawm thiab na, yog nplej zoo kuj laib 100 tawm, yog nplej tsis zoo no kuj laib txog 90 tawm ntawd na. Teb chaws no pem toj siab pem no, qhov twg ntsia qhov twg qhov tshav nyuj, tshav nyuj vaj zaub nyom, zaub nyom pub nyuj nkaus na. Ib pliag yog peb ua no tas yog tias tseb rau ces vam li peb, kuv me luaj no tas ces sim pab nrog nkawd khawb yom. Tag ces mam li tseb ces kom hab roj peb mus saib dua na. No, ces no ces yom, khawb no tag ces koj muab noob zaub tseb cov yom. Tseb tseb ces tseb no tag ces koj tau muab av txhib txhib tsis los ntxaug yom, peb lus Hmoob Ntsuab ces tias ntxaug av, tiam sis tsis paub lus Hmoob Dawb na. Tiam sis mas kuv kuj xyaum hais lus Hmoob Dawb thiab. No ces koj muab tseb no tag yom, yus muab tseb no tag ces muab coj los ntxaug av tsis los muab av nws muab tsheej kom cov av no nws npog noob zaub, kom nws pem nyog nquab tej xob los noj na. Ces no tas ces pab mam li 10 hnub ces koj tuaj saib no ces yog tias pem nthua lawm ces koj nthua, tias tsis pem nthua los ces kuj ncua sij hawm mus li 18 hnub rau 20 hnub tej ntawd na. Khawb no mas yeej ua cuag li koj tej yaab na. Khawb zoo yam khawb tej yaab na. Npaj noj no ces ib yam tias kev los tsis phem tsis yog kev av yom, ces yus cog zaub pem nam los cog tau los zoo li muag nyob ces yus khawb no ces yus ua xab phob thuaj pais ua npam tham mas xaj noj tsis tau pum tsis tau dab tsi na, tsis tau chiv no ces tseb no tas ces cia li tuaj nthua ces tuaj xam ces cia li noj na. Av no yog av dub na, av zoo tiag na teb chaws no. Nyob toj siab teb chaws no tseem ua noj tseem zoo kawg li na. Sawv daws pab caum kuv txog thaum kws txi nws tuaj kiag hauv tsob thiab thaum kws nws tawg paj kiag yom, seb nws puas yuav zoo li yus siab xav na. Kuj tsis tau kheev Pom thaum txog qhab tos nyuam ua thaum thaj no mus yom. Mus kawm kawm los ces thaum me kuj ua tab sis mas ziag no av nws, npem tias av ua ntau yam los thiab ua ntev los ces ntshe av haj tsuag paub tsis tau na. Av haj tsuag tsuag tas npem li tsis muaj thav nplas nploos rau cov zaub tsis muaj chiv no yom, nws yog chiv thav mus xaj xws li yog nplooj xyoob nplooj ntoo lwj pob los yog tej nyuag nyom lwj es nws ua av nws pem ua hais tias thav los tias fun, fun thav mus xaj no. Nws yog chiv, chiv nroj tsuag tej ntawd na. Ces sawv daws pab caum ib pliag ntxiv tom ntej no yog tias tsev cov noob zaub rau seb peb ua li cas ces mam li saib tau ntxiv na. Thiab thov zam txim rau cov phooj cov ywg cov rooj niam rooj txiv, ntxawm txiv ntxawm nyob saum YouTube sij hawm huab cua na. Sij hawm nej twg haj paub nej nam li cas paub qhia cas ces haj comment tuaj qhia kuv thiab. Tsis paub ua thiab ces thov zam txim sawv daws na.